Magandang hapon mga idol. Oh. Ito bagong sidecar ni Paring Rostre. Finish yung katawan. Pa-stikiran to pre. Kintab to pre. Di basta-basta mga idol yung kulay. Pang chicks. Side wheel pa lang oh. Magenta yan! Pugar yung side wheel oh mga idol. Anong kulay to? Pink? Pink violet? Naghalo ko yung pink tsaka violet. Naghalo yung pink at saka violet. Ang ganda ng kinalabasan. Stainless yun mga idol oh. Masalaminan. Yan ang taga-tira, bitirano yan. Bitirano. Kasing lobo mga idol oh. Bagong sidecar. Bagong sidecar tapos ito yung ikakabit. Ano ba ako? Ha? Yung nasa relo doon, lalagyan nyo kahit bula-bula ko. Isang linggo pag minagalo. Okay.